Assam Matribhumi Dal Asong Atumta MLA Kilik Aparman Armuge Sanamai Kedengpon. HSDF Chiklojon Po Angbong Achili Kirik Kedampen Korganthi Constituency Sonapura Longta Asok Apuru Angkro Kiplengji Angring. Karbi Anglong Women Justice Forum Atumpen International Women's Day Katalondun. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Abirta Long Pen Ilisami Mirinhan Sepi Pinie Bertang Ton Pen Arjuponikta. MLA Kili Kachedan Dunji Aphan Assam Matribhumi Dal Asong Atumta Dode Sang Se Rat Pen Kachingi Kachetanamai Dengpon Bomsi Pinile Tots Dame Rongkhang MSC Constituency Arlo Tilapara Ahawar Garua Rong Along Armuke Sanamai Kepadukpon. Assam Matribhumi Dal Arachari Asong Aparman Karbi Anglong Arlo Along Asongja Pumate Maipu Gilbarteron Pen Joycing Rongpi Anpartame Claim Rapet Arisang Hotum Pen Chepatyo Piponsi Armu Kesanamai Dengponlo Assam Matribhumi Dal Asong Pen Karbi Anglong Aphan Jesamet MLA Kili Kachedan Dun Pen Mesen a vote Kachepalongji Aphan Bangso Armu Kesanamai Kedengpon along Songjapo Gilbarteron Pen Maya Long Kaningje Ponateng Pulote BJP Congress Asong Along Kedodun Ke Kilaklo Athema Tangka Long Dunde Anpartami BJP Along Kedo Atum Anta Thangta Longle Lason Pulote Radaphan Natpensi Kilang Thekpo Lasi Non La Song Kimi Alongle Nang Chirap Nang Chitodun Not Ilitum Angbong do anakisung pentame Chipajok po nang pusi Maya Long Teron Sangho Pen Radaphan Thanpong Lapen Abangso Armuge Sanamai Juderapi Assam Matribhumi Dal Asongjapo Joycing Rongpi Pen Kethanpon Tuha Teng Pulote Assam Matribhumi Dal Asong Kimi Lang Puvoy Pitsarame Nilitumalong Arniwang Tame Munit Kimi Wangsi Nang Chepaok Dunbom Lapen Jesamet Non Nilitum Asong Penke Inglong Ajosi Mai Thai Dopon Bomlang Lapen Rat Pen Chingi Jethan Padopon Bomlang Busi Rong Piasang Ho Pen Ning Jepon Tangte Assam Matribhumi Dal Asong Pen Armuge Sanamaya Puthak Kithanalam Thili Angton Pen Nanglitum Arjuponikta Lame to masih nije lo non BJP सरकार डांगे पे नितो मरी देंग तंकावे राडारे देंग तंकावे काय के बेले के सरकार के तो होके पिया सरकार ने नीली सरसा दंदे सेटा में हलास बांसो होके बाजार कोनो हिथी बरवा कोनो तंका चिफुबुक लपे ब्लॉग लंग के डाउनलोड ते इनोरा ग्राम सेवक पले हांटा सुरी कैप्टन लंग सुरिन कोइता लो तिता नन बाके नितो एहे मेथा असक योर से मन्थ पिक्चर से Dongka Muka Men Wiki B Karbi Anglong Live Non Kevangji MLA Kilik Armu Araje Kachepati Ji along HSDF Regional Party Asong Karlu HSDF Asong along Rat Kachetodun Arniwangta Chipek un Epinasonsi Thekponlong Havraghat Eliangkang Korganthi Constituency Alo Sunapur Urang Arong Patu Klamalong HSDF Rachari Asong Radamai Pi Kangnipong Bangso Radamai Pi along Congress BJP All Party Hills Leaders Conference Asong Pangrum Petpen Bangsuri Sirabang Parupo Urang Akhai Atuma Vote in Raisi HSDF a vote Apai Kebatun 2 Non Angeleji MLA Kiligalong Ke Ongdung Arat Atum National Party Mate Alliances Parties are leaders Mate Jabang Atumalong Dodun Ninghang Hepura Rat Prungjum Asonsi Tekponlong Bangso Porahut HSDF Asong Aphan Anchotlo Ninga Chet Hepura HSDF Along Rat Kevang Chimitme Asonsi Teklong Regional Political Party Ahin Pen Haraghat LA along nito pini laposonsi Radamai PB pon tapela bangke mass joining dikhekoy ke la bangke non jasemet MLA election aprang nilitum HSDF tum la bangso akimi non hedjong party postame
rat nang kacitu aduk kawe dupik penajok pini dak adibasi khetum lapen Nepali tu lapen Bangali khetum lapen Hindi basi khetum Ohomia khetum Boro khetum adame non nang ke join nun BJP atum kupia potsi bataitin radamai pialong armu chetong duna phai ongaret polote Arunodoi scheme ration card amen pen ther e pen loksi meeting mate mai thayalong armu padun titi sita radatum vote pipe nonke radatum ta lulelo HSDF asongjong si council ke chari long lote ake joy pensi loke thek ariso ejangatuma phan sakuri mate warsai piponji BJP atum ason lakkep lakrip ho atangka pen sakuri ke jorke nitum HSDF pen claim clay anparta hemprek sitame Karbi atum ke kachesong ke un e lasi khe ke do an ningi si pen jesong rapet lote hemprek longwek jipusi chunbang sarsing terang ning jipon lapen non ke wang jiani abarim MLA lapen anparta penangan keja atum sitame HSDF asongalong ke wang jia phanchi sitting si dolo pusi radamai pialong rajenti mung pangdakpon anparta ke wang ji MLA kiligalong all party hills leaders conference lapen congress alliances kedoke hai he athe all party hills leaders conference pen kithurduna candidate aphan congress atum vote jok je lapen congress pen kithurduna candidate aphan APHLC asong atum vote pipe lake thekdak loputa timong sanghu pen ningje ponthu ilitum dak tado we theklong lo dak adibasi khetum do Bangali pen ado Boro pen ado kelang rap pen lo se mili juli pulo se amen na democratic front pulo se hill state democratic front pulo la lo asi pini congress pen kachi utum na dopik APHLC pen kachi utum na dopik BJP pen na dopik apen non dopik la kopi posi ke ongre lo pulo te ning kache the ka wepo ramtang kores panda ningkan krep holang lo la tum kadu kabe kacari ke chok ke kadu yalo BJP atum radaphan chikro ejon Arunodoi pharokrehini raphokep atangka pensi ke bai sita HSDF jongsi kilik haidet pulote pharokre pho adim surikrip hinira pharopho atangka si PG puta ningje puta timong sangpo pen ningje ponthu APHLC tumela ke a meeting jabe delo ala congress a paisa se chonghong lok chalo la tumye ndola posom pinak la lasi BJP meeting munit ke ong ke kopi polo polo te ekmatro la Arunodoi pensi atung ke muhila tumhan ke hang swar lo tumhan lan chorna bad baki ke nilitum phanang ke than lo je nilitum ke enese ke dun sar satame mo vote na ke jok kenang litum nang jok pu side la sini pulo ahom News Report, Karbi Anglong Live. Pinyaner lo porphai krisira minute thongkep apor malom sangti hidi number adorso community hall along Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pater piponsi International Women's Day ketalon misen pen ke pachun pon. Lason si Mai Kichari Pon, Milika Kropi, Mai Phi, Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee lapen aluhi ke pachini pon Priscilla Terangpi, Chun Bang Phi, Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee lapen Maya Thepi, Violet BP, Mai Phi, Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee pensi Jaipon lo. Aduntu aluhi amana peng pen Molen Teron, Social Worker, Advocate Robert Tanti, Desoy Teron, General Secretary, Karbi Students Association Central Committee, G2 Pukon, AJYCP Lapen, Harlongbi Kathar, SYC Central Committee Amaipu, Anparta Manpeng Gedoke Tekiding Atum, Chetongdon. Maya Long ka Chetongdon Aluhi Atum Pen, Soarlo Atum Hampang Along, Kijokwan Kilong G Lapen, Kichari Kechalon Along, Equality Mateng, Isivet Chingdon Kri, Longdu Nang Jipu, Aputak Chetan Chimungpong.
La pensor lo atum kosonsi kapaprang dun thekjima pu hai hu chethanpon. Jesamet methangalong ria lo tame soar lo atum ke jokwan kavia jok karlitang sumila ronghang pi amen tame parnopon. Lasi soar lo atum aphan manpeng ki pi thekte anparta kachenek kaholo ke mentuneta chichakchi chisong vekji pusi mayalong chethan cheparepon. So arlo arani ke paman po arani kanang sa minili tung sa mi Karbi Anglong Women Justice Forum hoy pa sa mi talon no ate talon no amot pen ke ni tung aningkan men ke ni tung nonson kadu gawe Central Committee pen branch of pet si sona accord and tung claim lo ahot pen ta branch teams tami aningkan men ingkan branch team me pachesel pache claim reps tami dolo ahut pen note konane orphan mane usumar jangri adim tam pen charity hisab lahai tami ni tung claim lo ahut pen ta awareness tom lahai asa yang den tami tung claim pon bom lo asi lahai claim pon bom mang deng si ni tung pining tami tung cherap la pet nang men pen si ni tung ada pining ma ke Borojan district committee dak sang tihidi ador so thong bi community bulong si pining ma ni tung paman pon lo nasi kebang tang ana branch tami bang lo long tin pen tami la pen program ma ke tung nono mat ke tung ong edat tami pun sen masih pacun pon long lo Sangti dipen presenterang Karbi Anglong live. Karbi Anglong Labor Union Central Committee amai phumanav kramsa lapen kongchun bangphi Dipanjuli amsi atumpen non nangkeleji Midday arani katalonji aphan pherangkya mai kangni pon. Labangso pherangkya mai kangni pon ahut kaningje pon ke Karbi Anglong ang kanglong break jam kachongdat hamphang song atum aruni phai isiarni International Labor Day arani break jam adimalong si talon pon reptitik bonta non gewangji aruni phai isi arni Midday mate International Labor Day arani Karbi Anglong along kedo an kachongdat hamphang song atum sitami ilong vet katalon pon peji aphansi West Karbi Anglong Labor Union amai phu manav kramsala pen kongchun bangphi Dipanjuli amsi atumpen ningje pon. Ini tim laman ke lagi Indeng Midday atau Katalan ka dependi kangkini tim da East Karbi Anglong lapan West Karbi Anglong da district committee ini kan tanggung si ini kacing wai pada pon lo masih ini tim non etang lang sedikit ini tim tang suhul pon fansi ini tim Karbi Anglong Arab atau si kami kacini bang itu 1926 kasi ay ka pension tim labor union itu langtok no masih ini tim Karbi Anglong adang si bang si kami ini tim labor deh abang ke thilai no masih ini tim kedoan abang si bang si kami isi respect abang itu langtok no 26 Midday পালন কৰিব খুজিছো আমি ওয়েস্ট ডিমাহাছালে তো অনুৰোধ কৰিছো যে সকলোকে যাতে সকলোৱে আমাক এতিয়ালৈকেতো বহুত সংগঠনে আমাক সাপোৰ্ট কৰিছে আৰু আমাৰ অটোনমাস কাউন্সিলৰ CM ছাৰো আমাক বহুতখিনি সহায় কৰিছে সহায় কৰাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমি ইমানখিনিলৈকে আজি আহি পাইছো তো ইমান সাপোৰ্ট কৰাৰ বিনিময়ত আমি ছাৰকো বহুত ধন্যবাদ দিছো আমাৰ অটোনমাস কাউন্সিলৰ ছাৰকো CM ছাৰকো তো এতিয়া 2026 Midday আমি সকলো সংগঠনৰ পৰা আমি সাপোৰ্ট লৈছো সকলোৱে সাপোৰ্টও কৰিছে তো আশা ৰাখিছো যাতে Midday টো যাতে আমাৰ তাতে হয় আমাৰ তাতে বুলি আশা কৰিছো আৰু Lapen pining surihini roeng kora trok asengkan ke Midday arni Karbi Anglong along kedo association an political party kedo an organization kedo an atum Central Committee East Karbi Anglong District Committee West Karbi Anglong District Committee Labor Union atum alongsi angri isipen talon ponangji pusi East Karbi Anglong District Committee kongchunbang jugenterang ahin pen kachuningri padopon thu Chief Executive CEM alang li tuliram long hangsar along ta nilitum dam lo alang li long ta akirap long po lapen aluhi sarpo man pen alang bor I un an bor I pen nang chetong un po pusi nang lamchak nang pidun lo choro lo lang li phan en do thulang lapen lapu first la pini ladat labor union long west Central Committee
la Labor Union Central Committee West pen kebang alang li tumpan President pen cheng lok la pen Arya Sangho Secretary doan animarli claim rapet dam rapet la pen ladak district committee ta keseng konlo la pen aku doan la pen la dorap thong an nimarli kopi doan atumhan anda choro lo News Report Karbi Anglong Live Lakhaing ko rapho nilip MEC constituency ka parlo ni Hanglongri Baptist Kajalang Amai mate NLBKA nilip arlo kedo Jisu Kristo aphan ke kroetum atheke Baptist atum kachingrum amai kapaman pon Nilibarlo ni Hanglongri Baptist Kajalang Amai mate NLBKA mondoli thong kep chingrum petsi ningka ne sek kachingwai koilamati arlong pira Baptist mondoli alongsi kedamtang ni phai trok pen ni phai ner kep ani an padoponlo Department ke thom atheke mondoli nimarli riso korjang kachingwai lapen karcho amai padopon kedamtang ni phai trok ani adabopor lama ke pangja pen simai pangching ponlo lapen labangso lama kang thulake NLBK amai phumon sing be Dekrung Baptist mondoli pensi lama pangjar pon labangso hut ningka ne sek ke claim kedam tangka ke long lapen ke padam hai huida chingki chingwai padopon lo lapen maya long aluhia mana peng pen ka chetong dun ni Karbi Baptist Association amai phu Reverend Benting Teron Treasurers Edition Kathar ni Karbi Baptist Association Office Assistant Benjamin Hanse Hutton Bible Institute Principal Kelvin Hanse Karbi Culture Society Center Kongchunbang Sunil Tokbi Angbong Longri Baptist Kajalang Amai Akija atum lapen Saphapani Longri Baptist Kajalang Amai Keja atum Mayahu Chetong dun lapen Karbi Christian Fellowship Dimapur Pensitami Chitong dun lapen Maye Sik Acho Arak Alam Thi Reverend Kamson Rongphar Karbi Anglong Baptist Convention Kongchunbang Pensi Than Ponlo lapen Maye Hut Lunsepo Matthew Rongpi Mai Sing Teron Jem Kiling lapen Lunsepi Sila Terangpi Christina Ingtipi atum tami Maye Sek Jumisen alun pen ning pathepon lapen lun kimi jok sitame ing pupon thutang lo lapen Maye Sek lun cheto mate choir jumisen alun kilun dor plup alun kilun ponlake NLBROKA theke ni Hanglongri Baptist Riso Korjang Kajalang Amai choir team mate abitung atum bensi lun cheto parjuponlo lapen Maye Sek kero karcho mate praise and worship Setame NLBROKA atum pensi Maye Sek kero karcho Setame padok ponlo lapen Maye Sek bangsuri isi sose atum setame chetong pon lapen pining surihini roing kora truck NLBKA ningkan isek keja ponji atum lake Monsing Be Horen Ingti Chondro Teron Simon Rongpi Bhupen Teron lapen NLB NKA Kejatum Alpona Tokbipi Samili Rongpipi Rojoni Rongpipi Roli Kropi Jenny Ronghangpi Jilina Rongpharpi lapen NLBROKA Kejatum Sunil Ronghang Arjina Ronghangpi Darwin Tiso Jirsong Terang lapen Monjir Terangpi latum pensi NLBKA surhini roeng kora tropen surhini roeng kora troksi aningkan keja ponji atumlo lapen na joksi mai sitame mesen pen pejut ponlonglo Chokyo lapen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Lakhaing ko rapho nilip constituency ke parlo therepo chikloni phai troxiarni chokyola vive rongpi arong asar bapuram rongpi ahem achatai long kewangji nilip ahawar along thedung lapen ongdung rat kaching ruma mai pi ke padoponji aphantiri kama mai kising padopon tanglo non kewangji therepo chikloni phai kroke thomani chokyola higher secondary school adung along open stage along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kadukawi constituency long inkora trok arat armu party chipupe pin lapen thorom chipupe pin pen bangsuri kep sose arat armu kachetongji aphan chisik chedang pontanglo
la so mai ke padopon nang kok alam the jesemet laki mi thang along le phelang kachirai kom thek ji adu ya hoi la pen ingnam kachirai kom thek ji puthak jesemet labang so puthak aphan si radamai piket padopon ji aphan tirika mamai ke sing padopon lo labang so long ke patir pipon nilip hawar karbi rong sarmai katsa lapen SGB atum chilang pet pensi labang so amai pi ke pachun ponji aphan chisik chedang pon pamilo la so amai pi ke pado ponji ani ongdung karbia khai ningi si kachingri lapen kachirap angthek chitong petra sai ding ponlonang pusi pherang kya thingnu nilip karbi rong asar amai rap chun bang Edwinson Teron lapen nongnam ka chithang klong katsa amai phu Samson ingti mukrang ingleng atung klardak pen lamthe pangdak ponlo lapen tirika mamai ki sengalong ongdung nilip hawar karbi rong asar amai kong chunbang rap chunbang dun mai phuatum arong tina rong asar tum SGB atum lapen nilip ahawar man peng gedo ke thekiding abang pho bang phiatum chitong dun si mesen pen tirikam amai ke seng pachun ponlong pamilo lasi dak bang jilang nilip hawara long pinang an akisundo lasi hala rati topak rat hong klamalong si alang letum labang so rat akimang rada tum ko pilo ki klem je hala dak labang so kachingwai kachingsa ye phansi la dak nilip hawar rong asara meya tumabangke ni phai kriget hom march arnia bangke ongdung adima bangke lake chukhela high school high school mane open stage longsi labang so me bang pedupon po la hello la si chuning ri padikrim lo la si ilitum karbi dang te karbi ning isi donang karbi angkleng isi donang athe ladak kebe keche bihari bengali lapen miatum ilitum karbi tum along le pata do lo dollar pista me nang ki bor I pena job pinang ana karbi tum ati singdo posi nono bangke long le pelang ki pijok nangi pote karbi do ana bangke ning isi pen akesong kakisong nangke akenang jibang akenang soblo la posi do ana karbibang chingrum no na kiche aso to aron repen kido kethak labang so ber tani litum chen sila hai che thek ponlong lo lapen nong le aduya hoi pini arnian thame nili barlo nili tume thang thame aduya hoi ka chijini ne la sonsi do pon kok lo asila bang so phan nili tum inut bahini abidi ge do dom ben lam thel se pachoy pon si labang so phan nili tum rat amai pi kangni pon je phan sin nili tum pini labang so pini phai troxy Teripo surinang kora truck pini ladak liverong pierong lo charlie hemlong cetong pon sila bang somai asik jicing wai pon no la sila bang somai rara mai pi nilip angkang pi rara mai pi kaching lindi la kenon ke bang jini phai cricket hom teripo surinang kora truck bhom tar nisi la bang sorat kaching mamai pi ni ponji na sala bang sor nisi akenang sor alam an nilip arlo kiduk kisung alam an nilidum hala bang sor nisi nilitum jithan chimum pon po katan hala bang sor nisi doan bidi surit me kechipi poni phansi pini gela bangso mai reception ke senga son se pini gela bangso mai nilitum ini pano la si hala bangso ni nilitum chunuri pano nili bhawar karbi rong sara mai pen nili barlo ke do ladake song ala mave thoram ala mave la pen party ala mave hala bangso ni nilitum chunuri pano karbi rong sara mai pen ke thekire do antame la pen abidi ke do tum ke planga tum stame ke duk tum stame la pen social organization do antame la pen ladake racharia song do antame nilitum hapono la penang chitong dunang ji posi nilitum ninga klong pen chuning report koila mati ben Samson ingti Karbi Anglong live Karbi Anglong Midday Meal Association atuma ke manga puthak ka che song pen ingroup isi anke chuntang lo non achak anchot lo lasi non angke leji Thereponi phai cricket home ani Guwahati arong sopia long kache song asai deng ponji lasi labang so kache song ahong klamalong nang kache tong dun peji aphan Midday Meal Association atum pherangke amai long pen kachuning ri mate kachopha padopon Ilitum asomara tumaphan school hemalong arniwang amat pok kangkrang ji aphan han an kitun piver asong mate Midday Meal Association asong atum pen pherangke amai chopha ponalong Sunil rong pi ben kaning jepon ateng pulote Midday Meal Association penakemang pon aputhak jesemet nilitum aphandami bainong nang pabat nang jipu kidam tang apor jesong si man kedo Guwahati High Court along tami lam hoi ki piateng pen chun ponlo la pen thu kitun kidang atum aphandami arunodoi hai huisitami piponang jipu ke hang ateng pen chun ponlo lasi
Labangso ke mang mati ke hangdoan aputhak kichun eji aphan non angkele jini phai kreke thomani Guwahati rong sopia long ka song asai deng ponthuji lasi holabangso along kitun gedang atung doan setami kachito dun peji lapen RD kipidun peji aphan si phirang kya maya long pen pachini pon nilitum Guwahati rong sopi sola long non nilitum dharna program hola sampen kideng pondo lasi kado kabe ni marli tum an tundang ni marli tum an doan sitami dak la so program long nang chitong dun pet nang jipusi nili nathu mate nili Karbi Anglong advisor mate ola sampen cook association general secretary hin pen nang litum khan na choning rilo athema nang litum la so program long ke na ka chitong dun vek nang ji bang ke kenang sot athema nang litum jong se la so program long nang chitong dun te pulutang te nang litum e phrang ke long nang ji la pen nang litum ko pc ke man la si ko pc non ke chok ji ma ke chok che ma nang litum ke ma nga teng la so ku tha kalam nang litum chini ne det po halapu kitun gedang ani marli atum pensata me phirang kya thing nolong kaning je ponthua ting pulote Midday Meal Association pen akimang do anason sita me claim dam pon bomlo apornang lelelang po anchotlo tiripi along ke claim ke dam atum ke do joy pukali latum akimang son sarkar aphan pachini pon bomlo lasi akimang sondo ansatame kichun da prangji aphansi Midday Meal Association bench patyopi ponthusi non nangkele jini phai cricket homarni Guwahati rong sopia long kache song asai deng ponthuji lasi labang solong kache tongdun edji lapen kidun edlo polote anso se ilitum asong pen kache song adi do thumu chopo lapen bangso akimang son ansatame chun ponthupo mate chun ponthu da prang popusi kitun gidang ani marli atum Sidami lapen sangpi rupali bepi ben sidami pachini ponthu আমি আহি থকা 13 তাৰিখে সকলো ৰান্ধনীলৈ এইটোৱে অনুৰোধ যে আপোনালোকে ওলাই আহক যেনেকুৱা হলে ওলাই আহক যে হিদিনাখন আমি সচলত কি কয় আমাৰ লোকৰ ধাৰণা আছে আপোনালোকে সকলোৱে ওলাই আহক অকল আমি এইটোৱে নহয় অৰুণোদয় পোৱা যিটো উত্থাপন কৰিছে অৰুণোদয় আমি পোৱা নাই আৰু তাৰ উপৰিও আমি যিটো আমাৰ যিটো অকমান আমাৰ কি কয় অনিৰিয়াম পোৱাটো আমাক বঢ়াই দিছে এইটো আমালোকে ডিক্লেয়াৰি আমালোকৰ মাহে মাহে আমাৰ কিবা ক্লিয়াৰ কৰা নাই হেতু আমি জানিব বিচাৰিছো আৰু সকলো ৰান্ধনীক মই এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছো যে প্ৰত্যেকটো ব্যক্তিগত ঘৰত বহি আপোনালোকে চৰ্চা নকৰিব আপোনালোকে ওলাই আহক আমি 13 তাৰিখত একগোট হৈ অল কাৰ্বি আংলং ৰান্ধনী সন্থা একযোগ হৈ আমি তাত একে ধাৰণা মানে ধুনিয়াকে আমি দিলে আমাৰ নিজৰ আমি পাইপ আমি পাৱনি আমি পাবলৈ আমি সদায় জোৰ কৰিব লাগিব আৰু আগন্ত আমি কেনেকুৱা আমি স্থিৰতা থাকিব লাগিব যে আপোনালোকে আপোনালোকৰ সহযোগিতা লৈ সকলোৱে ওলাই আহিব বুলি আশা ৰাখিছো কাৰণ Dongkam mukam pen wiki be Karbi Anglong live Tang tepini Karbi prime time berta ki lapuan si kang ton poniklo